Draiva sara ga, coqa ga mate. Coqa i mate tale na noa. Sa la mai na vakarau na ruarua ni siga qi, ma dua dau noqo tu mai na moli. Dau motoka sara tu mai na moli, ma dau la mai Kewe, ma dau qai la mai Kewe. Sa yavala tu na cagi. Ma dau qai la mai Sue, ka sa noqo tu o luvequ na tagone. Sa pekitaki tu na ma dau yaya. Sa koya sara vei au. Turaga ni koro sa koya me da vagolala i leda veisuesue. Me da sala i community ni hall, e? Na sue ni soqo, me da sa lai vakaruru ke. Na isulu boto ma dau gauna, ma dau yani moce, ma dau sa la sara i sue ni soqo, ma dau sa lai vaicili ke. Ko ra na sara vo sa qai nono qara la mai ra mai tolo vei na sue. Ma qai lutu na sue qi ma dau sa golala tu. Ma dau vavinavinaka na Kalou ni tiki tale na ma dau cola a riva. Vakavinavinaka na veivakaroti ni matanitu sa rogo rawa na loma ni koro na Viago me ra vakarurugi na valenisoqo. Sega ni koya ga e levu na lewe ni koro era sa vakarautaki ira tale ga kei na so e dau tu na dau vakawelewele. Kau sa tukuna ka vakadewataka na itukutuku vei ira. Da vakarogo rawa ni valenisoqo ni se bera mai, se qai rabo tiko mai Cikobia. Au sa tokitaki ira tiko na lewe ni koro i valenisoqo. Sa saqarewa na kedra kakana ni sa kila tiko au na siga kavisiga sa botea mai na koro na Viago na cagi. Saqarewa na kedra kuro levu na tavioka, vakaloloma na kuro levu na bele. Cavu sara ga mai noqu vale me biu i loma ni valenisoqo sa vuka noqu vale. Sa vuka noqu vale, raba caka noqu vale, sa tekivu yavala sara ga. Kena vinaka ni sa tiko rawa ko na lewe 13 na vale ko Adavo, a ra sa vakaruru rawa toka. 100 na lewe ni vanua ra vakaruru rawa tiko e valenisoqo. 74 na lewe ni vanua ra vakaruru tale tiko mai dua na vale levu i sana ya, na Udolu House, a kilai tiko na matanitu, a rua na vale ni vakaruru a tiko na koro na Viago.